Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! BJP! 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 Tini o Mandai Mondolni udduge je jogdan sobha haya kaba yachakma panda, o panda o phaimanjak phaijak chini hasteni jeni netritwe o chwng sara rajyo o Bharatiya Janata Party 2023 o sorkar achukha, tabuk Lok Sabha o teisa dui duita chwng MP kendro o rohornai chini jotoni obhibhabok Shri Rajiv Bhattacharya mohodoy, tei oro phaimanjak phaijak chini Jubo Morchani Pradeshni Vice President totha TTAADC ni MDC borom gwnang Sanjeev Reang mohodoy, tei oro phaimanjak phaijak chini tei khoroksa TTAADC ni sodosyo, chini jotono chwng bono pherang haya kebo current hinwi sinio, chini Da Bidyut, tei oro phaimanjak phaijak o 2023 o je Mandai Mondol ni wngwi batainai chini Da Torit, tei oro phaimanjak phaijak chini tinini je jeni netritwo o jogdan ongna thangwi tongo NESO ni Vice Chairman totha dirghodin ni chhatro rajniti khlainai Tripura rajyoni ba Tiprasarok bagwi kok sanai chini Da Open, tei oro kwbangma chini jara jela rokni bibhinno podadhikari haya kaba chini jara mondolni bibhinno leaders rok borokno Bharatiya Janata Party ni wngwi tei ani bektigoto torof theke borokno khulumung tei kha kaham ang yapharo. Tini chini o Mandai mondolo belai tongthokmani din, belai tongthokmani sal, tangwi himba chwng emon leaders no chini dolo manan thangwi tongo, je borok sob somoi Tiprasani bagwi andolon khai kok sai phaikha, dophani bagwi kok sai phaikha, kintu na bo sothik somoyo thangwi kaisa decision nai bo bujikha je ekmatro Bharatiya Janata Party, o party ni madhyome no chini jonojati ba Tiprasarokno hamkrai ri manani haya kaba mwthangwi manani je lama ekmatro Bharatiya Janata Party haya kaba chini deshni Yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi ji ni yakbani chwng Tiprasa mwthangjaknai. Abo chwng 2018 ni simi tabuk suk jora til mane 2023 o sorkar phaimani obdi kwbangma samung ta singpura ani je chini Da Bidyut sai kwlangkha. Kaisa Delhi o switch tip rimani bai se Takarjala wngthok ba Mandai ni jara hatai kotoro tongnai bo nok manwi tongo. Bahai khe sombhob abo? Karon chini deshni Pradhan Mantri Narendra Modi ji haya kaba chini rajyoni mananiya Mukhyamantri ni netritwe o je sorkar cholwi tongo, o sorkar jonokolyan sorkar, ekmatro jonogonni bagwi samung tangnani bagwi chwng sob somoi prostut tongo. Ar chini jara local leaders tongnai protita somoyo jate bahai khai o elakani sohor theke gram, gram theke pahar bahai khai rohoi manai, sorkarni protekta benefit bahai khai chwng public ni yago rohornai. Karon chini deshni Pradhan Mantri jini kaisano kok, somajni ontim bekti nogo thangwi sogwina nangnai. Aboni bagwi chwng gram, pahar, joto jagano thangwi nai. Tini nok mana nangtho, khitai nok mana nangtho, haya kaba Ayushman card wngtho, o Mandai elaka o je kwbangma school, haya kaba development work jebabe samung khaijak kha. Othocho chini o jaga o 2018 ni simi kuno bidhayak kwrwi, tabuk suk jora kwrwi. Ar je borok rokno norok bidhayak hisabe chongwi rohorkha, o borok assembly thangwi kok thaisa saya, o elakani kuno somosya no twi kok saya. Aboni bagwi chwng 2024 o Lok Sabha o chini kaisano songkolpo, kaisano chini promise, abo hwnkhe chwng o Lok Sabha West Tripura ni je chini MP no Delhi o rohorwi chwng kwbangma chini elaka no development khaina bagwi chwng nukha. Chini Mandai Patni hai jaga o Eklavya school wngwi tongo. Kwbangma je road construction wngwi tongo, school development, infrastructure development, abo samani bagwi o elakani je chini kungthai bara borokni bagwi ekmatro sombhob abo Bharatiya Janata Party ni madhyome, ekmatro chini deshni Pradhan Mantri Narendra Modi ji ni madhyome, ekmatro chini rajyoni mananiya Mukhyamantri netritwni madhyome, ekmatro chini party ni president chini borom gwnang Rajiv Bhattacharya ni madhyome ekmatro sombhob. Otherwise tei kuno party kwrwi, kwbangma jati dophani kok riwi chwng nukha 2023 o last fight bo saka, kebo interlocutor saka, kebo Greater Tipraland ni kok saka, kintu tabuk borokni kuno bikolpo kwrwi, jara tongnai borok bo agami 2024 ni Lok Sabha ni age joto BJP o habwi thangmani abo kuno doubt kwrwi. se somotol phano wngthok, ADC elaka phano wngthok, joto borok BJP habwi thangnai, karon ekmatro BJP simi chini Bharat borshoni deshni pradhan mantri netritwe o je sorkar choli tongmani, chini unnoyon abo abahawa je ekta poristiti toiri wngmani, o abahawa agami 2047 obdi thangnai, chini elakano Tripura rajyoni pura picture change wngwi thangnai, karon sebabe Government of India ba rajya sorkar je porikolpona nai tongo ekmatro chini bororokno bahai khe jati jonojatini oikko milon bondhono bahai khe unnoti development, Tripurano progotishil development khai manai, o chinta dhara se thangwi tongo. Aboni bagwi o jaga ani je khajani takhuk bukhuk jara phainai, borok thani ang kaisa no kobogo. Chwng lama, ondhokar lama himwi lab kwrwi, je lama chini bhobishyot no kunu dino nirdaron khai maya, je party chwngno kunu dino sujog subida nai ri maya, je party chini borokni bagwi kunu development khai maya, o party ni logi chwng thangwi lab kwrwi, ekmatro chini Bharatiya Janata Party ni madhyome agami din o elaka o jodi kunu jubok rokni bagwi kormosongsthan wngtho, bekar rokni bagwi kunu loan phano wngtho, ekmatro Bharatiya Janata Party ni sorkar ni madhyome, ekmatro chini rajya sorkar ni netritwe o je sorkar cholimani norokni bagwi unnoyon, development protita jaga o Har Ghar Nal theke romwi je nok manmani norok nugwi tongo, age o Mandai o twi mayani bagwi andolon khaina nango, nok mayani bagwi andolon khaina nango. Tabuk kunu dino borok andolon khailiya, karon tangwi tasimo chini je MDC sai kwlangkha, andolon chara dabi khaiwi se chwngno kwbangma manwi tongo. Tamni bagwi BJP ni uansukmani abono bwsa mane kaiba sonai khe se buma dudh chari mano, o buma bo sai mano chini bupha, buma Narendra Modi ji chini mananiya mukhyamantri Manik Saha chini netritwe o chwng jotono sai mano. Bwsa kapnani nangya se, bwsano borok rik pairina nangtho, bahai khe bini khao chahida mitirina nangtho, o buma bupha sai mano. O buma bupha wngkha chini deshni pradhan mantri Narendra Modi ji tei chini rajya sorkarni mananiya mukhyamantri Professor Manik Saha jini madhyome o development jebabe choli tongo, agami dino bo norok o elaka je Mandai elaka tongmani, o elakani protita school, hostel, bishesh kore chini jonojati rok tini pichai thamani karon wngkha shikkhani bagwi. O shikkha je communist 25 bosor tongphuru je pichai kwlangmani, aboni bagwi chini Tiprasa dine dine undevelopment dige thaka. Ar chwng je mane Modi ji 2014 sorkar phaimani pore o ADC elaka o chini sorkar kwrwi phano bahai khe 2014 ni simi protita government scheme through government administration ni madhyome lagu khaikha. O protita benefit joto CPM khainai wngtho, Congress khainai wngtho, ba Tipra Motha khainai wngtho, protita bekti nogo o benefit sogwikha. Aboni bagwi chwng o je chini 2024 ni Lok Sabha ni nirbachon o chwng porikolpona mananai, chini songkolpo no chwng ready ma khainai, ADC elaka no haya khe ba o Mandai mondol no ba o Mandai elaka ni amchai ni jara tongnai protita borok no jodi development khai manani moton jodi kunu sorkar ba kunu party tongkha hwnkhe ekmatro Bharatiya Janata Party ni sorkar ni madhyome chini abono songkolpo, o songkolpo ni madhyome ang ano koyekta kok sawi nai chini tini ni je panda ni chini achuk phang okra haya khe ba jeni netritwo o chwng choli tongo, chini party, mane, niti adorsho no twi choli tongo, chini borom gwnang Rajiv Bhattacharya mohodoy, bodolong dara o, bishesh kore nangmani kok sai khwnanai, karon tangwi hwnkhe bo wngkha chini obhibhabok party ni, aboni bagwi bo kwbangma norokno teibo bhobishyot ni bagwi chini Mandai elaka ni bagwi tamo samung khai man ba tamo samung khaijak kha bini thani joto bo report rinai, ang o koyekta kok sawi jotono pal khai yak tisawi nai. Chwng chini borom gwnang sobhapati no tei waisa yapha khorokbai chwng lamsok lainai, joto pal khai yapha khorokbai bagwi ang kobogo. Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Jotono khulumkha, hambai. Namaskar.